ia le atua nei tai au. Te whaatalufa atu, sunga whaawhiangainga mo lato whaltua e maise nai no fua alo. Whaatalufa atu foi, le maawe ese, ta mama atutua, ti nama atutua, nai whanau, malu o lato whale. Whaatalufa atu foi, nai whanau I tutono a onga nei tai au. Ia vi ia le ali, mawhai o na tato waulia mai le nei aso fou, whaapopo yaso le tato wola I lunga neifunga ele. Vi ia la le atua, ia o te talitonu nei tai au. Ia punou mai lo wau, e a tato wo atu maa o ilumo le atua I le tatalo. Whaftai te le lava le atua lo mātou tamaa. Whaftai lo walofa, whaftai lo wanga le lei. Whaftai le ea fesuisu iai o lo mātou mana vaina. Whaftai le malosi whafowina o lo mātou maua ina pea. Whaftai lau whaamalo longa iai mātou le nei tai au. Whawhetai le o soa e o le la malo na toe ngoto atu le atua. Vi ia oe I mea malava ua e whaia mo I mātou. Whawhetai fo I la upu I le nei tai au. Wa mafu ai o na o toe sao whai atu I lunga le nei lau. O te whaasoa lo le lei. O te whaasoa lo matautia. O te whaasoa le file mu o la o fia I o mātou tangata tama. Whawhetai le atua. Ia iai lau whao unga I lunga ia te au e ala I lau upu. Whao ufo I lau whanau le whaalongolongo mamata mata mai I lunga o penga ta whailangi. Le atua whawhetai te le lava no neia wanoa wa mātou maua. Mātou te whaasoa tu ina ai lau upu I lunga o penga ta whailangi. A wale atua e te sila fia e le mawhai o na mātou a ngai atu isi atu nuu ma isi atu nuu e whailoa iai lau upu le atua a wa vea lava lunga o penga ta whailangi. Ma ala e whapenau na whaalau tele ina atu ai lo fina ngalo. Mo ou lava tangata tama. Whaamanuia I lau upu le nei tai au. Whaamanuia I o tangata whaalongolongo mai moa mai. Vi ia oe Yesu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le atua nei tai au. Ia, tatonu loto le a tato le toe a ngai lo sa tato whaatalofa na ua uma na whaatalofa atu lo nei tangata I tato a inga mata mai moa mai lunga o penga ta whailangi ai mai se foi nai wo mai ua masani ia ia lava le atua ia fai lava o tomu whaamanuianga I o mātou nei fo I tangata I lo tau sila mai ma mai moa mai ma comments mai vi ia le atua hallelujah ia le nei tai au ia o tatou tusi na wai lunga ole upenga ta whailangi o le Lukanga na sulima fai pumua mua se ia whaangata mai le tolus fuma le lua. Salamo whaamaoni. A fai te salamo, li liu ese mai au amio le angana e fai. Li liu ese mai au miana e fai. Li liu ese mai au anga sala na e fai. Aua e te toi manatu I meo le olanga nei. Ai manatu I le atua malona whenangalo. O le winga tonu na o le upule o le salamo. Liliu. Turn around. Turn back. Awane ye toe
au mai le anga sala faalatalacha mai te o le anga sala pau lava le meo lo mafuta lo loto i le atua fai mai o fata oto na Yesu o fata oto na Yesu i le mamoe na se o le fafine na le iloala na tupe o le wii fa mau mau oa o fai mai o fata oto le a Yesu i le mamoe na se fai mai o falata lata atu le au te lona uma mai anga sala ta oto ma ai fatasi ma Yesu e tote ilo e iai fo ima le au mui mui e iai fo ima le au loto le anga e iai fo ima le au loto vale tangata o lae ai Yesu ma tala noa ma le au soo ma e anga sala ma le au te lona ai fai ma le au tusi upu ma le au farasaio tangata o tula fono tangata loto vale tangata elea e pala le loto la e fia mafuta Yesu tangata nga sala o lo fia o Yesu tangata nga sala ina ia o ese mai ia lato wanga sala la e fai ele mana ola ia le tangata fia mawalunga le tangata fia iloa le tangata o tula fono ele mana o ai Lango tangata yo la farasa yo male au tusup. Tangata o tula fono. Ole au famasino sino ia. E famasino atu I famasino ane I famasino atu I oi lobo langa. Ele sei fai la tope o fape I. Vi ia le atua. Fai mai. Na mui. Na tau fa leanga. Na fai na tamo fai ai e fato I lalo ale le tangata o le atua. Fato I lalo Yesu Keriso le ai. Va ai oto o yutaia. O tangata yutaia. O la toia na mana o e fasa tauro Yesu. E le o tangata o nu ese. E le o tangata fa pau tangata leanga. O tangata ia o le au yutaia. Na fai mai fasa tauro ya Yesu. Tangata wai loa fa tanga. Tangata wai loa Yesu. E tamo fai fo ia ave Yesu e fasa tauro. Vai ai le malama. E le o malama I le ngaluenga Yesu lai fai. E le o iloa lai te tono o faaolataga. Lai le iloa ai. Lai le iloa. Lai pongsa. Lai le o malama ilana mea lai fai tono o faaolataga le atua. Lea la fai mai loa. E mai. Wa talia ele nei tangata o iang sala. Wa ai fatasi fo I o ia mai lato. O Yesu. Le wa ai fatasi mai iang sala. Fa te loa la le tali suna ave tangata ni. Fai mai. O te le isau mo ea mi o tonu. Ena o sau mo le tangata nga sala ina ia sala mo maliliu ese mai ana nga sala. Alu ese. Au e te toe au mai ale anga sala le anga e te oa le whaafanonga e whaavavau. Au e te toe whaalata I le anga sala. Whaamamau oe ma le anga sala. Le anga ele aisa tatou me e maua. Ilo tatou o whaatasi ma le anga sala. Po le alo tatou au nanga wa leva na tatou alanga ya Yesu. Alo tatou whaia peo tatou tūlanga tuai. Mawinga tuai. Lo ola pea le lalo langi tu tonu ya te tatou. E le o moni Yesu tu tonu ya tatou. Mea le ala ina e whaofi mai le lalo langi tu tonu lo tangata. Le anga o lo e mana o le lalo langi. E te le o mana o moni ya Yesu.
E te leo manao e a fio Yesu te tonu ia te oe. Oka, e se le mana i ole. O le fata o tole a Yesu, le la ana whailo e Yesu te mamui. A whaila tai mamui, a whai oe o se tai mamui a lofa. Pe le iloa la sau mamui se tas. A le iloa la lau mamui tas. E te alofa la e toi alu e mai pele ai. A whai le iloa na mamui. Pete le tu ua e le iwa sfulu iwa o mamui. A e alu masa ili mai le mamui lea. Leanga ele manga o ia Yesu e whano le anganga o tangata lea. Ele mana o Yesu. Mana o Yesu e whaola ola mai le anganga o tangata lea o le iloa. Na ilo tangata ia tutono le loto a mamui. Mana o Yesu e te alu e whawhanga ia maa losi ni mamui la o se. Alu e su e mai le mamui la o se. Ma mai e whawhanga whadelei. Ma whaapele whadelei. Ma tango e opo mai lau mamui na. Tango e whaiwhawhia loto mamui na. Leanga o mea nai mana o Yesu. Mea nai ala inga whaalatalata Yesu i tangatanga sala. Leanga mana o Yesu i tangatanga sala lea ia liliu e se mai. Ia lato wang sala lai whai. Ai fo i mai a Yesu. Fo i mai a Yesu e manu ia ai. Aua la tau te o e whai leanga sala. Leanga e paule me maua le whai o leanga sala. O le whawhanonga. Lea lai whai mai Yesu. Petele tu ua ea le iwa sfulma le iwa o maamoe. Ai alu. Alo sa ili mai le maamoe na o se. Maua. Ano e tango le whafuata mai. Whafuata whawhera. E tango le atu irunga loa maamo mai. I loa inalo wa lofa whapepele le sau maamoe. Mea na mai lola ia. Wa whai ali pāki tele. Wala au ia neighbors, wala au wo, wala au e masani. La to te o mai e fia. O le maamoe le na se. Le wa maua. Le ala wa maua le maamoe. A whaila wa maua mai le maamoe le na leiloa. Tango loe wha pele. Ma whawhanga whalelei. Awane te whanga ina le susu. Ave yeile mea ai a ano. Ave atoa iai lo tangata. Ile upua le atua. O le upua le atua e whawhanga iele o le ave iele o le talo foinali. Te ua e watu iele nata. Ai ona lawa aina. Se tulo ua le upua le atua nei tae au. Ai sili lo tango e whawhanga ile upua le atua. Fa manino le ia sau noanga Yesu lona loto. Ma fa pele fa le lona nganga. Ina ia awana itoe alu ese. Ina ia mausali le upua le atua ile loto le na mamoe. Ai awale saule mamoe te tonu wa maua mai. Ai te tango fo yo tangia. Ai te tango fo to la unga tu ile upua le tau mo whai ona avele upo e ola ile anganga. Tau mo whai ona e tau atu le upo e te ilua e ofingo fie tonu o loto mawhina ngalo o au maamoe. E ala ona sola ese au maamoe. Awa te whai matu ua ia pai mala whai. E ala ona sola le maamoe. Le anga lailoa le leia le maamoe. E tele o au maia se upulelei e whawhanga inai o ia. Laila ngona lelei ele maamoe o upuna e te au maia tusalai o te ngea ina le maamoe. Lai te whasi le maamoe i le whasi e oti ai. Ai leo se whasi e ola ai. Mea le e ese le maana i o a fionga le atua. Pea e malama nei le upa le ali. E whawhetai ia le loto ia i le atua. Ona, whai mai la ia. Whai mai, mawala. A mawala le maamoe lea.
oka mai e oli angelu le langi le nganga lena le iloa a le wato e foi mai tutonu le wato e sau le wato e sau tutonu le pa mamoi tango lo le faifa le lei fafanga fa le lei mili fa le lei fa afu le sona ia afu fa ama fana ilona tino le anga wa levana ona alu si mamoi lai malu luinga I fafoli le tonga vau ala le mana o mia si mamoi le fa ama fana atu o le upo le atua ya te ia ia te va aila le na mamoi le toi foi ele toi foi ua sua malie ya te ia le nofo I e fa alongo I le upo le atua ua sua malie ya te ia le nau I le afionga le atua le upu le fafanga ia I le aso ma le aso fa pena foi la le fine lena le iloa lana tupe mana o le Yesu o le fafine le iloa le tupe e mana o Yesu e tutu le la mepa ma tuu ilunga e tuu ilunga le tuu nga la mepa awa tuu ina I lalo la mepa leanga ele nga pito ale e susulu ya le mumu la mepa na te iloa aya e tangola tuu ilunga la mepa o oe o le la mepa o oe o lo wiloa le lei o le finangalo le atua fa o laula mepa a faio ya te o se taleni ya se o se me alofa fa mumu me alofa a wote na tia le me alofa tu ina le atua ya te oi tango elema faio na ilo ele lalo langi oi pe a faio te tutu la mepa masulu lalo fa mumu la mepa ma esawe watu waile fe awale ale atua le lalo langi le ai fai mai Yesu le fafine le iloa lana tupe amene o oe ma le atate le iloloa tutomu o le whaarutanga le atua o oe ma le mana o le atua faahali lau la mepa faahali le taleni na ua fo ina atu le atua yati oi fa o ngā le taleni fa susulu le la mepa fa susulu le iloa na ua vatu le atua yati oi aua te tama whaia na le mea lofa le atua watu uina ilo tangata fa afia la le atua le mea lofa na watu yati oi Eba ie fa manuhia le atua ilo hola. Upu matala e fai mai ati oe. Malau ai oe. Say don't care. Who cares? Awa ke care fua oe le tangata. Amene. Care oe le atua. Care oe le atua. E fa manuhia ya le atua i ati oe. Amen. Praise the Lord. Mai saili foi. Na saili ale tupe ale tinale. Saili. Na hi ufo ilawa na maua. Na maua. Maua foi lea. Ya vala awa na wo. Mana friends. Yo mai. O neighbor. Yo mai e fia. Lana tupe lena leilua. Ale wa maua ia Yesu. Ale wa maua Yesu ya. E whawhetaya Yesu ona ua maua ia. Ona ole ua tama whaie whatu sulu atu lana la mepa. Whatu sulu atu lana malama. Ile lalo langi. Fai mai e oli a ngelu le langi. Ile tangata e to atasi e sala mo. Ma liliu watu ya te ia. Liliu ya Yesu.
ni ia le atua. Ma le fata oto muli muli. O le tama aloa e to alua o nā tali. O le wii, ma le ulu matua. Fai mai. Sa fape nao na sau le wii. Ma fai lo na tama. E au mai le oa. E au mai la na vaenga. Ia o mona tatou iloa o mea nei o mātua e se le whaaputu i nei whanau. Whaaputu a ia ni nei se leni a wānai whanau ia o onga. Lea lawa i loa le wii lea i eilanga share. Halu loa lea whailo na tama. Halu whailo na tama. E maila na vaenga se iad. Nalu le tama i titi nei. E lea ia se upo le tama na whai ai. Nalu le tama i titi. E le ialu la tala tamai. Nalu mamau. Mamau a se mea na tawhao ai ma show ai. Lona o langa. Aua e te pei o le tamaititi lea. O te wa ai. O le tamaititi lea. Nena iloa salamo ma tue saulo na ainga. O te le iloa ia te oe pe e te mawhaia le mea na whaia le tamaititi lea. Whai mai na halu. Halu mamau. O ta whao. O show atu ana tupe. O tele le oa. A pea o lona tamai tele ana mea. E mai na halu wale wa ta whao. Wa uma. Wow. Ele ai lo ni au mea. Ele ai lo sau tupe. Po le ale to a tele I feo a wo. Amene. O le taimi ai tele maua I se mea. O whai loa ia te oe tae au ni. I le to la lata mai angi au friend ia te oe. I le to iai masau friend I to e lata mai ia te oe. Ai sea. Wai pua. E mativa. Ia o whea mea e maua mai ai. Ni mea wale I se mea wa umana e whaalu. Wa umana e whaalu lalangi. Aia e maa futa nei ia Yesu. E tele mativa. E tele mativa. Po lea mea e. Ala e whai mai Yesu. Ai se mea te mana o ai ole mai atea. Ole mai atea ua aue. Amene. Praise the Lord. E moni ama whamaoni le upole atua. O le ase mea te ole mai te au. O te avatu. Ole mai a te au whapewhea. E te ole mai a te au I lou loto atoa. O lou anganga atoa. O lou malosi atoa. Aia e alu nei e whai I lou tamae. Mai lau siama e alu e ta whaala langi au. Noa mai Yesu. Taimi ai te mativa ai. Te leto e wa aise tangata I au au tafa. E te leto e wa aisa wo. A le taimi e te le ai au tupe. Oka, le tele o a wo e luluti mai a te oe. E fetolofi mai a te oe. Whai mai na alu le tamaititi leo wha alu ana oa. Uma le lei ana oa laulangi. Wa uma wale aise mea o toi a te ia. Na langona le fia ai. Na langona le fia inu. Wale aise tupe whaatau mai aise mea ai. Wale aise tupe whaatau mai aise vai inu. Aisea. A wafo ila wahalu noa. Wa noa mai Yesu e whaafetai alea tupe waru mai. Na maua le tupe. Halu loa e le toi kea aises. Au le taimi ai empty e li tanga
va ai la iai le toe vala au ia Yesu. Amene. Amene iai lo loto. E vi ia ale ali. Vi ia ale ali nei mata upu. E se foi lea ngā mata upu le ia tia. Lea ngai le ai aso tatou poto moso tatou ilua. Tatou te wha moe moe uma mea uma i le atua. Lea ngā le atua e o le pole, e o le mana, e o le malusi umalava. O le atua foi na whaia mea umalava. E le ai ase mea e le whaia e le atua. Aia, le neita e au. Whai mai, latu loa e ei lasi a inga i te tonu lava le nuu lea. Na ona fia ai lava le tamaititi lea awhelo le a inga lea. Ai awhe atu le a inga lea. Ai longa fo inita ngata kerishano. Fua le taitaina tango e ave sina fasi mea ai. Po sina vai se inu ai sia tamaititi po sia alu toto. Ei ma se mea. Fai mei alu watu si tamaititi le fia ai nofo tuli le papua. E whape na se tangata kerisiano le tango tuli se tangata e alu le papua ai whatasi manpua. Le ai Ole tangata kerisiano e tupu le alofa ilona loto. Pe titi, pe te le se mea oilana kapoti. E ave fo wa ia, ai sea. Langa ole loto ngā me o kerisiano e alofa. Ai lona winga le inga le ana afe e le tamai titi lea. Ai longa se inga kerisiano, ai longa se inga e lo lotu. Fua le afe atu o tamaititi le fia ai, fia inu, fia maua se mea e mapu ai. Aia, ele iai sisina alofa iai. Iai ma sisina alofa iai. Aisea, inosia. Leanga i whapea na uma o tato wolanga. Taimi a tato te leanga e le to iai se to manao ia tato. Le to fia alofa se si peke jano pea, wa le ai se alofa. Ai sea. La wava ai le tangata kerisiano i leanga sala. I tamatiti na ta leo sau fia ai mai lato a inga. Ai whamei a Yesu. Whamei a Yesu. Whawhanga. E mai a fia ai. Whawhanga. A fia inu. Whainu. A fia whamawhanwhana. O le loto na o Yesu. Pe tātou te maua fo ele whaalatanga. E ia iari taimi tātou te maua a Yesu. Iari taimi wale ai se Yesu. O mai ale loto tinga. Ele ai ama se Yesu. Ai whai mai Yesu. Tu sa uma taimi uma ia te o tou. Pele ai se mea pe ai se mea. Tu sa uma taimi uma. Ia ua nei, ia o mai ale taima ngata anga ia tu sa uma mea uma ia te oi. Awa o mai le aso leo ngata anga. Oi talo fai. E le o tu sa ia te oi aso uma ia. Talo fai lo olanga. Na lua tu ia mea lo ia tau fai tangi a wema lilva o nifo. Pole ea alo fai mai. Sina mea iti e te wha maoni ai. E te le wha maoni ai. A whai e ke le wha maongi le la foingo la suruai. Ke le wha maongi la foingo la ukaulanga. E la fofoli taulanga e ave malo moula ngutu e le ave malo loto. Na tau watu leo mea na le titilo a Yesu. E se le maana i o se mea e te ave iei malo loto atoa. E te wa aila iei e kami mai Yesu i le stangata. Fai tangata na alue ave stupe a tala lai mana mia tala stupe.
anga whanga sayanga lei. La e sa e whawai malo loto. Sa e whawai malo loto yai. Te le i toi manatu le nā mea wa whawai. Te le i toi tepa yai. Te le i toi titilo yai. Sa ave malo loto atoa. Au le taime te ave ai wheau. O te tau watu e le se whamanu yanga. E le se taui. E le se taui amen e yai lo loto. Amen e yai lo loto. Ai ave. Ala e. Te ame malo loto atoa. Lo wanganga atoa ma alosi atoa. E whamanu ia mai lale atua. Ai ui mai lale atua le se tangata. Pele iloa o le tangata ngana po tangata la o se atu nuu po se whea lava. Ei loa oe e le tangata la ona wai, ona o le atua. O le atua. Sila mai le atua. Oka. La e te whaia malou, lou loto yai. La e ave malou nau. E le ainga le na alu e si wiile. E le aima se alofa. Na alu atu si wiile ae fa sino i ol papua. Ai fa atasi mapua. Ola uia lea. Ola uia lea ote ai la ufana. Ote ai la ufana. Ote mana o awane. Ola falo la ufana. Awane i ola fia ai. Mea fo ina po le almu ting yo le la o te savali. Drop le a onga te savali piki mai. Pe le ai ase matu ta avali o te savali o sau. Faya o mea mato fali. O lota nau. Ia awane i ola fia ai. Awane i ola falo lo. Awane i ola oe aisi. E ala na aisi le tangata wale aisi atua. Wale aisi atua. Ai nei le atua. Pe le ai ase tupe. Lai mawhana alo na loto i le atua. Lai se lau pasene ala ua mawhitanga ma le atua. Pena. Mea luatu fia ai tuli papua talo fai sinei alu toto te ofo le nei tama te ofo le nei tina le ai a se loto e tupu yo la ua loto e avane ai sina fasi mea ai pe avane ai sina ipuvai se itali manava ai si alu toto. E whemena tuli ai ol papua. Ai whatasi mapua. Whawhetai lalo loto le tamai titi. O ina ilo ai le tamai titi. Whaamaua lalo na loto. O ina ilo ai le tamai titi. Waleto e alo whangia alo na olanga e tangata. Fai mai lola na tala. Pele tele e au nalo tama. Pele o tele e mea ai le fale o lo tama. Salamo ma le whaamaoni liliu ese. Liliu ese mai ana mea na fai. Liliu ese mai le anga sala. Le wailoa wale ai ma se frene to la lata mai a teia. Wale ai se wo. To e fesoso ani mai lona olanga. Na wa uma o tupe so solo aloa wo. Le ai sisi. Le ala wa sawe fia ai. Ai tuli e tama aloa le il papua. Wa ai whaatasi mapua. Amen. Praise the Lord. Praise God. Fai mai na whapena.
ona whaamawala rolo na loto mwhape ifo. Pele o tele au na lo tama. Pele o tele mea ai whalo lo tama. Pele o tele mea ai whalo lo tama. Maina, na toi fo'i tamai titi. Na toi fo'i wa matua. Le tautanga tā lava le nei tamai titi. Tua pala pe se pua se tulou. Tua mangua sua se tulou. Tua masai sai lava. Wala se toi fia mana o yai. Tanga to lalang. Ni o langa sa ye o tamai titi. Ai whawhetai le atu. Sa ia toi wheliwa ina lo na loto. O le atua le na whai le tamai titi lea. Toi foi lo ainga. O lo ainga e te mawa i le saulotonga. O lo ainga e te mawa i le file mu. O lo ainga e alolofa lo ainga ia te oi. Nga le toi fo. Va ai mamao atu lava si toia ina. Pele o lo watali e ala le sau. Ai sawa masai sai. Wa masai sai umona lava lava. Amen. Praise the Lord. Hialo tamo ele toia ina. Tamoe. Walu watu wa fusi sio natali. Pole ale manongi sailo natali. Na opo ele toia ina. Wa fia lo na loto. Wa fia. Wa tupu le oli le loto tama. Lo natali na oti. Ale watoi ola mai. Watoi ola. O toi loa le taima titi lea foi mai lona ainga. Whawhetai ai le loto i lea li. Ona o se tamai titi. O toi loa sala mo wha maoni. Maliliu ese mai ana angasala. Ana le tu lia tama aloa le papua. E le toi foi al tamai titi lea lona ainga. Nai o I nai loa le tamai titi lea. O ila tauna o toi foi e lo tama. Wala e tele a mea ai whalo lo tama. Na e tele a mato tupe. Na o toi alu foi a maini si tupe. Waiva. E me le tama titi wha a pea ia. O le sa onga leo le life. Ai le whanau. Whaftai le loto tamai titi lea. O le ana iloa. O le ana ola. Le ana iloa. Toi foi mai lona ainga. Ai ta ilo. Ta ilo ia te o tolu whanau. Whanau. Ia o tau iloa. O tau o le tofi mai le atua. O e ua whanau mai. O le taui lea mai atia. So e alo lofa lato matua ia te o tau. E mea lea alai ona. Fau tua le tinama tu watu. Whaamalosi au i o tau loto. Ina ianga wai mai o tau loto i upu matua te whai atu ai matua matua. Nauna unta ingo matua ina ia ave o tau lea onga ia maua ni lumana i lelei. E atia. Atina e ailea o langa tangatai. Amu ia o tau. O tau whana nau. I whafo i nei atu nu. Au maa tau Samoa. E alua male. Male whai mafu lea onga. E alua male. Ulu mafu lea onga. Ioi. Mea nasa whangai mātou. Tinga
o le taunga wa le vana tau e fisi e se ale pau. Tu i tu tonu o le tanga pepa na ave ale fai ele lunch. Aia. Na i ulelei a mato wa onga. Na i ulelei. Uma le mato wa onga. Ita ilu. Ne foi na na yo mato loto. Ne fa pe na ona. To wi loa mai loto matua. Ape na foi la Yesu. Nau ta ingo Yesu ina ia awana i tatou whanu. Tatou wo ese mai le angasala. E leo se mele le angasala. Ai avea i tatou. Avea o tolu whanau. Oni whanau whamaniaina. Oni whanau e alo lofa moni a Yesu. Wa umalava ona o tauina atu ya te o tolu whanau. Wa aito ta leni nae. Na wa whaonga inai o tau ele atua. Puno wai. Whaamaoni ai. Na nau iai. Ai ava ai maile atua. Te leo nau e whaile. E whaaola le tā leni na. E toi ave ese. Na fau le leile matai le ana sau tufa. Tufa le 5, ave le 2, ave le 3. Na o isi. Ile ngalua ina. Maua mai ele si 5. Alatu le 2. Ngalua ina. Maua mai ele si 2. Ai ale tas. Tasi naluna na. Ole ale tawina maua ele tas. Na fao ese mai le tā leni. Ave ese ina. Ese fa maoni. Ese nau. Ese loto iai. O aile matai. O Yesu. Ela walu ese Yesu malato. Tauro na wangalua ina ia. Tā leni ia na watu iai. Ai avatu fo ia le lo fai. Ia. Vai o tol whanau nei te ua toi ave ese toi tā leni ele tu. Fai iai ma le wha maoni. Fai iai ma le nau. Fai iai ma lo loto iai. O ila le ma ana salamo mai le wi le mfo ilo lon tama. La tu lo le afuse lon tama. Ma opo makisi iai lon tama. Aita ilu. O tele afu. O tele... Ele faia sa utsala ia tātou. Ele o langa nei tātou te iai. Le angai e se ale toi ina lea malona tali. E se tātou. O minga a sauli tama i titi leo toi fo i male aina. Tātou te tā nofi sasa ma toi tudi. Aole tama i titi le ai. La tu wopo kisi. Au lo le la una. Mai le mama. Mai le se vai. Mai le ofu ta tapu vai. Me fo uma. Wa fia le loto toi ina. Ana au mai au mea fa mama. Fa se vai fa ofu. Tau se tamai po beti. Tau se tamai mamoi beti. Fia fata se masi o watari ile o maua. Aya. Ese le mana i on me o tangata ai. I loa le leito e fo ilo na ainga. Loa le lei o lo na ainga e maua ilo na mapusanga. Maua ilo na fianga. Maua ilo na oli sanga. Lo na ainga. Ele ai ase si mea. Ele e toe lofani a ingo a wo ya te oe. Pea e matiba nei. Le te isi se toe mana ya te oe.
Mena e le lei alo a fai o na te loa o le to mana o se tangata te oi fia o ia Yesu fia lo loto ave a toa lo nganga mo Yesu le me te manatu ai fua i le pola motu tua o te pola i upu matala tangata fai mai a te oi focus lawa ai le ali le ngai le mai tangata ni o fa manu yanga mai le tua fia lava o ia Yesu bi ia le tua haleluya fai mai uma leo mai pati fai le nga ai sau lo male matua sai yuta tonga vau e sau la le matua oka fa longo mai la au bese ye ta tu la au bese ana vala au mai au le matua le ai ile au ona fa ai oi a fai o se tangata o le atua a fa apea te saue o le mana o mai se tangata ia te oe e te alu atu e fa amatala atu se mea o tupu tango e tau sa o ale mea la e tupu tango e fai e le mea la e fai sa o ale tala fai sa o ale tala au ale sa o atu i ai o atu loi o pio ele oela tangata lei ele o se ave fe au le lei o le matua ave fe au le anga le ala sauta mai titi matua le o vala au mai le au auna ai alu watu ele au anu mai te lolo uso foina le waiva ele faingol tala te lolo uso foina le na alu fa mai mau o alo tama waiva ai sau le tala mai tono le loto sai saue ele al faingol tala ele o sa ol faingol tala tango fa avele fe au avele lele fe au tau le lele fe au tau sa ole avengol fe au e makwa secure le okay ole au sole ai ase selo avengol fe au ele fia la le stangata afa pe lo matua le ele fia lo matua te lolo uso fo na le na alfa mau o alo tam la fo to sa lo to tango ia lo tama ave ia me foa weva ai ile o sa ol fingol na tala ile o sa ile o le leile mo lingol fe au le o le leile avengol fe au lai ave malo loto tinga lai ave malo loto ele lea lai ave malo loto e pala ai fai mai le kalatia na e valu o ile mata io na e valu mata io na ile mafai po e valu amu ia e loto mama wala to te lua le atua ele mafai ona e loa le atua i so loto ai palapalama ele te fiu sa ili le atua au nai maua lo loto na te fiu e te le maua le atua anga la sila fia ele atua lo loto nai ele lea nai palapala nai le anga lo loto te fiu ala fa mai le atua tango sa ili maya na tele umawa e tele umawa lenga lo te lo atu o te ton le o te matua i o sila tua lo to le ato tolo lo te te sa ile maya fa pe ferna esa ilia le atu e te sa ili le atu ai lo to mama lo to mawalalo lo to lelei lo to fia ke maua e mai sa ili maya
Na o le sa ili mai lea nganga ma le whaamaoni. A whaamaoni la lau loto e lau sa ili. E tali le atua. Ai ale ai se whaamaoni. Na o lau sa ili ai le se o whaamaoni. Oh, mai maule taimi. Mai maule taimi. E te le maua ale atua. E te whiua te wala al. E le tali. Te whiua tui tui. I le tai tō ina mai e le atua sa mea te oi. E sea. Foi pa wana o mea si sila e le atua o to tonu. A le to tonu. Le foi ma fafo. Ai ale anga fafo ai le to tonu. Oka. Sila mai le atua. Ai ale anga la to tonu ai le fafo. Oka. E le te iata wia o ele atua na me. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le ali. Me mea le mana i o le mea mo le tangata ai sa ili ma le whaamaoni. Whai mai. Whaalata mai. No o whaalata atu le ia te oi. Pole ea. Lo mamau i fea. Ai awhai te whaamaoni e te anga pongi ma ta talo. Ma te uatu lo tangata ma lo ainga i le ali. O te tatalo te mana o lea mea. No. Tatalo ina ianga le lei mai le atua ma pui mai. Whala e au mai le atua i lunga ia te o tō. Leanga o le vai tau nei. Wa maa losi mai le fili. Wa sau le fili lona maa losi. Wa le o toe sa vali le fili. Wa felele le ai. E sa ili sana manu e saia. Ole misiona rale. Ale fili le fainge. E saue faaleanga. Faumatia fasiotia fana wale tu. Ele o alu la le fili le lalo langi. Ole sau tanga ta kerishano. Ole sau le fili ata to. A ele mataala la. Ia, na le sau al fili faumatia oi. Pei la ole. O tau pouna i to se fulu le na oi fatantali fato a faiava. Mai e lima e popoto. Lima foi e valea. Tau poula na e lima e valea. Lea na o. Ina ua saule fato a faiava. Fai mai na momoe. Tua e lunga wa pipela to la mepa. Fai aisi. Tupule aisi i. Tuli lola ia au popoto le o e whaatau maini soa me whaatau ai. Fai ei whaatau. Foi mai. Ia wa tapunian fai to. Wa tapunian fai to. Wa fiwa lai alanga ia Yesu. Alanga fai mai o wale nei sa o te ua lo malu. Sa o fai me le leifa matango fia ina ilo la ai. O lo malu pa ia le atua. E osi atua le taulanga ia te oi fai mai le atua. Fai mai Yesu. O te leiloa oi. Na aluatu ia le mea lo ia le tau fai tangi au e. Ma le lili wawonifo. Ole iunga ngao me mea tangata e leo whamaoni. Ole iunga ngao me mea tangata e le salamo. E le fialu ese mai anang salalai fai. Ole iunga na. Le atua le misi sa usulu ai da sa taulanga lafo ia te oi. Le misi sa ungaluenga tamu fai o te alue. E a mai tupe o te osi taulanga toa ia te oi. E fai mai Yesu. Na ele wha maoni na imeiti. Ulu fale atu. Ile mea lo iai tau whaitangia we malili wawanifo. Te fia iai. Te fia iai le afia Satan. Te fia mau ia Satan. Ia pauangan mea Satan ile sa fai. Le iai se poto, le iai se loa, le iai se mataala o fine valea lea. Ai sea. Wa fa atumwa Satan ile mafaufau awa. Wa lava na la me pai ave.
Te atu I ola o sau Yesu. Pai vai en me mo tangata le se mana tunatu. Le se poto, le se iloa, le se atamai. Wa fa valea sa tani wa fa tumo sa tani mafau. Mafau ai me mawalalo I me leanga. Au Yesu. Le ala na watu o fa tali le sau Yesu. Wata tawana ye se manatu se si taupo. Hele sau Yesu. E pe au ma stata tu pe ta mo e atu ma se stata swau. Me mo tangata ye le poto. Poto mama. Poto fa le nganga. Ile tu ma fo ni simbe a watu le sau Yesu ta mo e lo le fa lo e fa ma se swau. Tu so la yo atu le sau Yesu. Sa yen manato Yesu. Fabia. Se yo nofo. O lau te lo ele ta pena ina o tama ta ile o mai fa tadia. Se yo nofo la titi ape yese se poto. Pe ye ya se o tama ta ye poto. Oi ale ai. Wa sawa Yesu o la ai. Ma fau pe ai. Ile ma fau le na o atu malato we fa tadia Yesu. Ia paula na le yunga na o yai. Me mo tangata ele matahala. O le se atamai o yai. Tapuni. Aya tau popoto. Mai na ato a fa pale le pale auro. Fa ofu sisina. Fa ulu fale le. Tau sama angal sama ima moe. Woka o kai. Tafia yai. Tafia yai. Ilea no foanga wa umana saunia leye Yesu mo tato. Ele anga le afio ma Yesu wa levan tato walanga. Wa tau sanga masina tato walanga ina le faaolataga le atua. Sau Yesu fa. E te le asina faale tonu na ia te oi. O te iloa le lei oi tala. Ya, ulufale mai. La fa mai Yesu ulufale mai tala fia lo wali. Awa o te lo o ya le na fa ma oni na meitit. Ya o te so fia foi la o Praise the Lord. Hallelujah. God is so good. It is so good. Ele leila vale atua ia. Le ai, o le atua ya, o se atua ya lofa. O se atua ya wha maoni. O se atua ya anga le lei. E asila mai lo le atua ya tatou mea e whai e le tusai malona fina ngalo. Ia o le alal me la o ya tatou. Pau alna o le me la o ya tatou. O na me la o ya tato. Na le fai mai o Yesu o te leiloa o tou. O te leiloa o tou. My dear friend, we always have good reason to thank God for you, my God. Because your faith in God and your love for each other. Oi, ke alofa sos kangaka. E te whaatua ma e te tonu. E te alofa, e te whaasoa. Te whaasoa atu yo uso a tangata. E le ngata e lo whaasoa I mea o tino, e whaasoa le upo le atua. Anga le lei, te tausi fo I tangata, te alu lau mai tangata whanofo e lo fale. E anga le lei ai. O ai ase tangata na e anga le lei ai ma e whaia I eisa ngaluenga le lei. E whaamanuia I ale atua. Bi ia le ali. Ngala. E se le lei o le atua. Then I heard a voice from heaven say, put this in writing. From now on, the Lord will bless everyone. Bye bye.
E whaamanuia le atua I tangata malava. Who has faith in him when they die. Vai vaila. E whaamanuia le atua I tangata malava. Mai, na o whaalongo foi le leo mai le langi. Ua whaapea mai a te au. Ia e tusi amu, ia e oti o le ali. Oh, thank God. Ngai le whaalinga ngā sūwhawhai upa sūkolu. E whai mai, amu ia e oti. Oti o le ali. Oka. O lea lava ua whawhetai mai ai lea nganga. Ina ua lato malolo ia lato ngaluenga tinga. Ua lato ngaluenga foi e muli mai a te lato. The Spirit answer, yes, they will rest for their hard work and they will be rewarded for what they have done. Ese matau tio le atua. Ili li lava le atua ia. Si wa upu matala tangata I whai mai ati ui. Ngā lue a oe malo wha maoni. Le ngai lea mai se tangata se taui ati ui. Whai mai. E maa laia le tangata e au na tangata. Ai manuia le tangata e au na I le atua. Whaalango I le nganga o le atua. E manuia. God is so good. E mata utia le ali. Lea la o whai mai ai loa ia. O nāta mai ai leo ia o whapeane e le to atele e au nā lo tama. Wa whau lai ala tō retu. Le a o tu lai maalu lo tama o te whai atu ia te ia lo tama ai. Ia. Wa wala awatu ia I le tasi au na. Oma. O na ita I le o ia. E le mawhai o na ulu fali. Pai vai o tō iei. Me meo le ita. O le ulu matua le wa ita tamai titilanga I se. Le avenga o le fe au le na alu le au na le momoli o le tama matua. Se le avenga o le fe au. Ana sao. E fia foi le ulu matua le ulu fale le mea le ufai. Le fai ngā ai le ai lo na uso la I titi. E anga se le avenga o le tala. Wa whaatele, wa whaatele lava le whaingo le tala ia e le o. Ia whai mai ele iulu whale pe tai o lo watali. Whai mai le toi ina. O mea uma ia lea, whai mai le tala alon matua. Wa lewa na la nofo malon tama. Le I whai ai lon tama ni me whape ia te ia. Wa lewa ona ngā lues tamai titi tono le ainga. E le iwa aia ua whaise pāki molo nā aswhanau po se ase mea ilo na ola. Ai ina ua I loa e le tamai titi lea. Wa tupu ai le ita. Le ala whai mai lo le toi ina. Nā alua I esi toi ina wha ole ole mai. Ma whai e le toi ina. O a umea ia oi. O mea male tono tafale o au ia. O mea mana I ta wailo wingoa. E vai wa saule tamai fa au le ole nei tamai titi. Ele ta mai memo fa na wele. Le loto fa mangalo. Ele e fe ai nai. La wa ai mea na fai e tamai le wi. Me meo le tangata e loa wha mawalalo lo noto ma e wha pia ifo wha whetai le atua wa mau o toi saulo uso o ola pea o ia e le se me wha pena na tupu tamai titi lea ia mea la nei e maa nei ai wa whai atu ia te ia ta te nonofo pea ma oe o au mea uma fo I o au ia wa tatau foi ona tatou fia ma oli a wa lo uso le na oti a wa toi o la mai
na leilo foi aua maua. O le tala le tama na fai le atali matua lea. Tawana tatou fia faatasi. O lo uso lena leiloa. Ale watoe maua. Sa oti. Ale watoe ola mai. Eva ai ai tala le tama na. Wa matuala ngona le tama le fia ilo na atali lea. Wa tailoa ai foi lai i. Wa sala mofa maoni tama titi lea. Lena fai ai lon tama. Awane te ta ua o so watali. Ai taua o se tasi o au na. Tala le tama titi le wi lea. Sa fai lona tama. Mele wei lo ai. Wa sala mofa maoni tama titi lea mai ana mele anga na fai. Wa le toe fia li liula i ali tama titi le mele. Wai loa wa ai fatasi mapua wa manongi. Wale o se manongi e stangata ola wa manongi o pua. Eva aila ien me mole. Mole tamai titi e loa fa ma walalo ma toi li liu ile atua. Toi sao na ala ile ali. Fa manuia ia ile ali. Ia vi ia le atua ne ia fiafi. Mele fa fetai e ia le loto ia ile atua ono lunanga le mai. Malana fa manuianga le upo le ali. Aua tātou te manatu wha walalo i o tātou tangata. Se o le lalo langi ane, o le lalo langi o anga sala. Aia e loa sala mōma e li liu ese mai ai. E wa aile ia matua oli a ngelu le langi ia te oe. E le oli e ini tangata wheo ai o le lalo langi. Ia ke oe. E oli angelu le langi pe ai loa le lalo langi o oe o se kangaka e alofa moni le atua. Pe awhai o oe o se tangata e te savali i ala o le atua. O e tasi al tangata na te loa le i ala o le atua na mose. Pau ana o tangata na te loa ala o le atua. O tatou, e mo i ale o tatou lo lotu mo tatou wa. E tatou te le i loa ala o le atua. Tātou te leo sava vali sa o fo i ala o le atua. E leo moni fo i le tātou au nanga i le atua. Mea nai whawhetai e i alo loto ia i le alifa amen. Hallelujah. Glory Lord. Vi ia o tama nei tai au. Po le nei tula o le aso. Whawhetai lau upu lea. Lau upu lea tama sa o 𝚟𝚒𝚢𝚢𝚢 pesa o whaasoa tuai lunga o pinta whailangi. Ia vi ia lava o ai se tasi o whaalongolongo mai ia sorry. E le aisa ta telefoni e loa tuai nie o comments mai lata i lata whaasaunga i le nei tula le aso. Ia never mind, God knows you and He knows me. He knows me too. Hallelujah. Glory be. Ia tama. Ia. Lea tua. Wa umanela upu. O te momoli te le atu lo wanganga whawhetai a te oe tama. Whawhetai. Lau whanau whaalongolongo mai. Ma sila mai o tau mawhai atu ai lau upu ilunga nei upenga ta whailangi. Lea tua. Ia ngoto lau upu i loto mawhina ngalo lau whanau. Sa otala noa e winga i le maa moe na se. Ia o i mātou o maa moe na se. Ai whaafetai le atua. Leo wa eto e maua i mātou. Wa eto e maua i mātou tono lau whaolataga. Sa mātou se le lalo langi anga sala. Sa mātou whaia le tu ina nau o le whaadia lia vale o le nei o langa e whawhetai le atua. Lea ua mawhai o na mato se e atu i lunga o nei upenga ta whailangi. Ma whaasoa atu lau le lei o tangata whaamanuia le whaalongolongo lau whanau nei tai au. Na o Yesu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Father.